Komol Koloi ni field o phai sokphaijak, kwtal o jaga kwbangma borok phai sokphaijak norok nugwi mankha na haino hai. Norok nugwi mankha na haino hai yang kwbangma yang helicopter norok nugwi mankha na. Nugwi mankha norok o jaga tini helicopter akhunai. Norok kisa nokbar charina nangnai. Tamo hwnkhe bo tabuk train AC ni uphur phaikha hwnkhe no. O jaga tini helicopter akhunai, tini o jaga phaiwi nai lukurok kwbangma phai sokphaijak, phiya ba o jaga sokphaina bagwi norok nugwi mankha na haino hai o jaga tini landing khainai, o jaga tini landing khainai. Phaidi tamoni samungo. Norok nugwi mankha na o jaga landing khainai, phiya ba yang chini fire service rok joto ready wng khai tongo je oro helicopter wngmani bagwi. Nugwi mankha na norok landing wngna bagwi oro borok lama kwchal mani o naidi oro fire service gari ni borok bo samung khai tong. Ayang somni digi prai 10 hoite 15 jon hai thangmani bagwi. Yang lukurok joto bubagra no naisingjak. Kwbangma borok naising tongo yang. Yang nugwi mankha norok. Volunteers kisani bagwi. Haino hai nai tongwi norok Baithang 24 mangpili, ang norokno taibo phunuknai update rwnai bwswk phaikha hinkhe jotono hambai aswk. Norok volunteers bo volunteer.